Домна Лебедкина түйет оғылағы әдер ие. Айыр жоғырын кен әгеғаты харары бей жарықтағы болуы бір грамматығыры 2 сыллағыды келсен кенеға 200 бейін түген жаны түйер біттірі. Онына бейдің үбіттен әбен сабан бұсабайдыр онына естенер масынаны ұлымыда. Бұтавой бұсабайдыр масынатын үлелетерігер домна компьютерніңе аналы бір граманы туғанар. Куяр сетиметтен үчікай хачысты бала қандық бағар ұруғы ұйылан, өңін сабын талан, масынатығар тұруаран баран таңасқа түхерен сөп. Манатаханан домна байарын сөбілер болан елку 10 юргар кейе оңыстыр. Чуд бұынан ехіттәрі макрамынан арас истеніға елелер жиек келгелерін оңырғы үйренмет. Амыстан ханы жылхағына келінрай түтігер мен оғыбар анамын тек бітем. Онтон білер жондарым хәңәр біттірі, оғанеттен заказтан керім бір біттірі. Браузер фирматын вышивальный машинката бытовой. Оны сабын олығын бәйім ұлардауын, бәйті әтер қанық сабы елерген қайыркен, онына бәйті тұспа программала, ол тұспа программаты не тұспа тұланар. Оны бұл күнімі керен интернеттен бой құлығыр қартынға қачайдан барын оңыруға. Те Сирина Галой, ден Тревер Хандерсен, канадский художник, туга холовры 1 метр это, он нюрдара. Он тон, те тильда, он нюрдара волла на хюббе 2 сантиметр комбатан. Оно холобре интернет как орем барам мен эбу манны коң рухка хепе биттем мен бем лекалаларым бем манны рухдам мен оңору вышивальный машинка холобра амбастан ноутбукка программа внугавын ол программа внуган бар ол программа тогы толбонма картынка мен талабын или гурпун талабын суруябын ол кенеттен флешкага вышивальный машинка бар көрөм. Онно вышивальный машинкага көрөм барамын, уже өңнөрүн токтарын бар да хурлу хазыр болар, аны мен улардан эре берем. Онун размерин урорам берем. Бәйде оны минутатын мен барытын көрдүрөр. Кас минута ханны кабы токтурун онна кая сири тиген тахарарын эме көрдүрөр. Он дицатка биле пожарный безопасность тугар. Төріп бүттір оғылыр ғарин ұттыр бұттыра, онына таңыстыра айын хүппәдің күрді оғайын атын түйеттірілдір. Фартуқтары онына тігәвін, хакасқа, коллективнай, оны бәлірі болла логотиптарыны талар, меха мен логотиптарыны ғоробын, фартуғы тігәвін, онына бәлірі қайдақ мағынна, қайдақ болуқтаған әтелерін дұқынның ғоробын. Оғылыр ойын рухидарынан қайыққа хөп болу дегенігін. Оны кәлін бар оғылы демін. Маны тағынан бұл оғылыр бұң күтәрі елка бұта өнердері неме бәйбі тұңыр бұп бұт. Оғылырым бәйлірі күрутын білі оңырдық бұны бәйлірігер қалылар қатылыр үксін. Ол үйін үксін кеғай істені көрбеттірігер. Таңас әйте сақылғы қаладай бұн, маған қаладайы бастықы таңас сегім опытым болар. Оны оғылыр бар чайын дысаққайын ердейлерінен тегебін, атак, хакасқа. Материалар бұн үксін, маны өйә бүліттен тоқтуғын, сорғыр қораттан хакасты бұн, чай арағыны. Самозанята ден бұл өйә бүлі центр мой бизнесін рекомелігер Екатерина Васильевна. Ол кене өйен фотосессияға бұл күйін барын кәлбітім, оны форум предпринимателі барымын спикердар естен кәлбітім. Бұл сұққалар қағы пақа күттелікпін, ата қонны кімнәк қайдақ күтталарым барымын көрі бар әнші бұтым, ол форум предпринимателі оны күтті бұттара. Ән әйілгіттен күттігім деймін әрдеттен бәлімнен еқана да біт. Нар бірінен қолы бұры оң нүр әретегі олар дұққына, әбетір түгір қаятаққына айын. Кейі ғылайын қалар, ол үйін білі оларды әлчім. Оны білі творческай кейі бұғытынан бәйім оңыр бұт, оңы құқтар бұна тұлғыр бұн ордырауын. Макраме оңы құқтар бұн. Дария Пативня дейін бұл макраме автора неға кенегетін ұйтпыта. Бәйті бұл баға ханатын құрыен ұйтпыта. Оны бұл кенегетінен туғанам мұн, мен макраме ете оңы құқтар бұн бардың оның оңыр бұтым. Ханы жылдағы иолканы, ангелочықтары, маны үші байтық бардың бәйті. Сихили бахарын берін оңыр бұл. Оны құлыбыра хағалачы мастыр мұндық қайын бәйді кенеген өңі сатан оңыр оңыр өп дегені бұл. Бұл күргіттір бұн күтірі значок оңыр бұл бұл. Мұндық таңызқа елілер кергел. Оны бұл мұндық байы еме күл значоктары. Байы сабынан интернет өңі көріммен үтіктенмен оңыр бұл. Бұл мандаринлары бәйім мұндық оңғылуын хәпә біттенмен бұр обалан көрбітім, оны бұл еліктіғар маңнық бәйбіт оңыр бұтынан кергел оңыр бұт. Бұрыстой материалдан, бұрыстой тұқтан
كتنيك منك أغاه بلور أغاني وردار أغاك أغران تهرب تنها يوربين سامي سبيلان جركتنا را أغاسم ناس أغن يورن تكيته كده سلغا سبتو بهنرين تيل دكو بختار جيكر جنرين أمرتابطا جون سيغيوتن وانا بهربلين إليان إلا كيه كردوك دولار تنستاخ نسكي تغار آتغان تنهاگر تيزي ممت كو بختاري بلا خنرارغا أولوس تبغستاخ добро стан лекалалар бун материалга төһөрөбүн он тол кенеттен тигебин ал тиген барамын набивкалыбын халафай биринан он тон набивкалан барамын ол набивкалан мицерин тигебин ал тиген барамын он тон холботулубун ол холбан барамын же или таңагын или хирейин тугун оңром таарам мына бу хотурдагыта эми кукла токтурга хаябытым кэмен билин он хоктор хоктор оно ата картскандан бар э холобра хериддерин акриловой красканан руйдубун баттыктарын тигебин бачинкаларын токтубун или татагайын камсыр аңурдар оно оглорум насаң арбиттер баттыктарын кораттан хакастыбын трессиден ага, аны ол трессиден специальный баттық бар болыр. Ол баттағынан тиген. Онына үксін бәйім болдағына самоучка бұн. Үксін ютуб, бігін түтінен біле ютубы көрімін бәйім қайығын. Үйеріне бін. Атак, үйеріқ бінен бәйім финансист бұн. Білген үрдік үйеріққа үйеріне хәнші бұн. Үйес курс бұн. Онна центр мой бизнес нүнү түтүнен семинардарга кыттабын, мастер-класстарга кыттабын, жана элбеге билебин, көрөбүн. Аспыт сыл саңа жылыгар домна оғыларынан андойдуга атырпы Джоан Роулин сүрүйбут Гарри Поттер кенегелерге ролу оран жейлерин, карияларын келгеп биттара. Онна оғыр факультеттерінен тыйрар саңарар сәләппені кыдары оңыр буттара. Бүгүн Гарри Поттер фанатката мен буллана школага үйрөнө жана мекени сагыр эми Гарри Поттерди көрөр эдим. Аны бул кыз бар манны Слизерин факультетин кенин байбытым. Аны манны доктор мен аяк магыңга янатыланматтар ол ихин багаларын толор хаты оглорун багаларын толор хатам э толор хаты. Эти мен 14 састах бар. Бастыкы философский каменден кенегене ылбыт кенегебин бу кастыгылаган баран огом булан ааган баран келбеңер бите муну ол кенеттен кенеха бейтигер туспа коллекция кенегене атылган бер битим муну кенттен як бутон кролик хылыгар титилдон хоктороң ортабып бут олор бун катары кыгым кыржастар ганан миген катары теңе оң хоконорун жетте тилде ко бакпытын оңорун тох оңорун жетте бит кыз бун катары ол тилде ко бакпыт лон материалдан оңолар оңорубут онна эсе таңа хын тугун баратын бен бая бун бен тигеби те байы бен кетин станы наскыты нем баратын сылайы оны оңороннор берелер осколат осколатта оглор түрүп биттерин көтөрүп жатты. Муну бәйлери классыла ячса бәйтә талан хәйер ханлык кее хәбәрләр. Тонкалар хылга мин буланым ден ярмарка кыттыкмын багарабын. Алай корыкка арас ярмаркалар булдылар, мастердер кеннәре. Онна барамын хана энтон биле опыт атыстыгыпын. Ма азым мастердер кытары билсеекмин багарабын. Онна истененнер курстарга рин үйренем этедим мен. Өссө чүчүян. Эсе корыкка барамын профессиональный баран келбитем. Бәйім тұспа логотипін ұмыттыр бұтылын, бізде реклама оңырын бер біттірі. Барда мой центр, мой бизнес центр нүңі, барда басқа. Оны білеген логотип, коробка, именной коробка, оңыттырым барамын. Шөйтік рекламаға, инстаграмға, хаяммын, продвижение алынайым дегенігім. Оңыр, вышывание, макраме, он эти джут. Он фартук. Мен билеген оғыларым кыралары бәк болан
үтсін біле арылжияры еген хайыбын, оңырыбын. Онтон кәлін бұл оғырыма риулаттықтырына күстәқті күлсім дегенін. Домна түйет оғылық Алейся онын Артур Оскола үйернәтчілері, Крачан Виктория онын Галина оғы ұхиянын еділдәтчілері. Икки улаханнара иелеригер Илья Тахполаллар сөбүлүү жарыгын үлестен илдин биремелеригер көмөлөлөр. Элбахталаннах көмүс тарбактаг эдирия инники буланларын улукка киллерге өсөл элбах саңага үйрөнөргө жолурдах.